lieu dans chaque éclat du Congo emporté par le mistral d'une mondialisation qui m'effraie. J'emprise les guirlandes des déshonneurs, quelques couronnes d'épines que j'accroche sans révérence aucune sur les tympans des églises. J'ai beaucoup prié, jusqu'à solliciter l'aide des dieux incapables de changer mon destin. J'ai prié avec la naïveté de l'enfant qui attend que surgisse la lumière, en même temps que surgirait le visage rassurant d'un parent pour écraser ces hallucinations oniriques qui s'attardent dans l'air à la fin d'un mauvais rêve. Ces cauchemars qui collent à chacun des tableaux de mon histoire qui